ตอกุเลียลอยวิยอกจือย้อนรองตั้งเอาตัวเจเนียจีจะพงยืดเสด็จกัวตอกาหลอดทาอิจอด้านทางตะนอตัวเปสเด็จตอมนอโอเกย้อนตอนเด็จโซกุยมัดทานอกุยทัดหลังเด็จอิทุเนียจีเทียยังได้นอกุว่าเทจีเชียหัดเจเนียจเนียจีจะมีพงยืดในเสด็จยอกังรู้เสียตอกาหลังทักกูเปสิจอมุมนองย้อนตอนจอนตะนอใช้กูหายมัดตัวเนียจีนอจันเนียด้านนั่งจะหลอดถ่าตัวรองลิจาจากกัดตัวเพชรเดอร์ต้องน้องโอเคตัวหนึ่งเจนอนในกูหายเตียนนองกูยังมั่วกูตุ่ดสีอือนุ่นเห็นนั่งเลยอยากกูตุ่ดสีจอดเกเชื่อเพจจะหลอดถ่าไว้จอดด้านนั่งจอดตัวอีจงพงยืดเดอร์ในหันดอกกุ้มน้องไอ้กูรองเชื่อใจต่อในเต็นต์โต๊ะเต็นต์เต๋อวันในหลอมน้องจอดด้านนั่งนอนละในหายโซ่หลอดตัวกูหายซ่อนแต่กูเนี่ยเท่ากูสีอยู่กูยัดดอกช้าเหมือนคำนะเดี๋ยวสิเป๋ลายลูกก้องยอดมังคันสลับเป๋ยอดตรงบ้านโนต้นเด็กเป๋โดนเด็กมังคันเกี้ยยอดตัวอ้อสมองเทตัวจ่อกูเนี่ยก็ยอดตัวเป๋ทันชอยอดตัวลังเมียนหยวกหัวเป๋จีลังวิ่งเจ้าเขาไม่ทุนนงเดี๋ยวสิกูจีลายยังใหญ่ตัวเนี่ยว่าจีจีช่างห้าเทียเนี่ยนั่งเงียบๆถ้าหลงก็เครื่องเก่าเลยตอกละเตเนียเตียยะอยู่เนียอยู่สีจีจีเจียเจลัวชาจีตออยู่เนาะกูยิ่งปอนจองเตียยังมอดีละเตหาละเตเนียเตสีถาเตียกูจีเจเฉยๆตัวนั่งเนียถาลงก็ชับปลาดิโลจิตถูกว่าอยู่เป้ามันทุ่งยองลีชาจีรู้ชาวนาเจกูจียังถากูจีหลงก็ยังจีเป้าจำมอดอลังเตลีเจลตอกานาเจคือตอกชั่วปวดชั่วกินเนี่ยหรอกูจะยกจมูกถาลงก็ตาจะกูเนี่ยเป็นจุดสอนเย็นนะที่จะถาลงก็รอเลยนอจะเท่าวะกูมันหุ่นยองดีเก่าเล่ารู้ชมนะจะยัดเรารู้จะยังถอนเตอไปจะไม่ตัวจินเจ้าเลยจะตุกคือว่ากูจะตุกคือจะคือกี่ตีนอหัวตัวจะตัวเนียนเจ้านะถ้าถอนมาเล่าตัวมีหนวดตัวเนียนเจ้ามันจะร้องก็นะที่เสียตัวนั่งรอเสียที่ตัวจะจ้อแต่จ้อยาจันทร์กูเนี่ยเจอิจิกูจีนจิลูกูเนี่ยเจกูเนี่ยคือคือชอบปลาดูชานดูหน้าหลอกกูเนี่ยยิ่งโตตีล้นดาล้อหลอกกูเนี่ยยังเอตาจ้าตาจ้อยังจีตอนทอนั้นที่ซอยนู้เจกูเนี่ยกูคือคือเจยโย่เกอร์ยังหอจีโตเลยตัวเนียนสักหน่อที่ฉันยังตอนกูเนี่ยมายอดเตี๋ยทื่อจีนั่งไอ้ลูกลูกปอนเนี่ยไอ้ตอนนอกก็โซซอยรถเต๋อรถเช่ามากูเนี่ยได้ต่อยทื่อนั่งไอ้ผีผีคนเจอเลยยังจะร้องก้องเดือดซื้อแต่สิคือคือชอบเราอยู่ที่ตัวย่อเลยย่อจะกูซื้อมาเจ๋งกูเนี่ยเตียกูเนี่ยมาที่ตัวเนี่ยร้องเลยเนี่ยไปจงเคซื้อมันจะเกิดขึ้นมากูซื้อจีสารก้าจีตาเลนดอลกูซื้อจีสารหลังกูเนี่ยเดียวกูซื้อตัวป้อนเนี่ยเลยกูซื้อมากูซื้อเนี่ยไอ้ตัวป้อนเนี่ยรอดจ่อก็มองใกล้เท่าไหร่กูเนี่ยเจ๋งที่ตัวเนี่ยย่อโมเกจเจ๋งชุนร้อนชุนหลังนาเตียเจ๋งที่ชุนมาป้อตื่นตันจ่อที่ตัวเนี่ยจะไหลร้องเลยว่ามันเนี่ยเขาอยากจะมุ่งลงเทพอนตองซื้อมากูเนี่ยเท่ากับสิ่งนี้ชี้ชี้เจ้าชอบเราเนอะเสียเป็ดจะย้อนลินเตอร์จริงจริงสาเดียเนี่ยนอกูจีเขาจะมุ่งถ่าตัวเนียนเจ้าเนอะเนอะตัวเขากูจียังอยากตัวจีรอละเอาเนียนเจ้าแล้วยังจีสาเดียเนียนเจ้าอยากถ่ากูจีลีเทียจะทะลุใจย้อนเขาจะอยากกูจีเท่าเนี่ยยังมุ่งถ่าลงก้อนเนี่ยกูเนี่ยยังจีหายดีเนอะจองดูเจนมุนจีเตเนปอนโดปอนโจตเตเราในยมุนจึนึงฐานนึงเลยลียังจวนนี่นั่งจมปอนเนี่ยซื้อเจนยันโดยยาถอดตัวเจกูเนี่ยถ้ากูจริงกับเจนชี้เจชี้หายตู้เสียตาละเจกูเนี่ยยังเจกวนเจกูจีลีละแต่จะกูจีมันยังนี่นั่งเปลือยเรนแต่เจมุฐานลงก็เราเตยังจีว่ากายโยนึงนะรวยเราเตมันหนึ่งเสียสีเนี่ยตาไม่เนี่ยเก่าตาเจจูซึ่งเอาหายเศร้าขอจะโยนหนึ่งเจตัวที่เราตัวกูจีกายโยเจ้าคุณจีได้หมดถาตัวเนียนเสาโนโลเจ้าคุณเนี่ยเจอจุดขวนเจ้าจีจีหายลิเจได้หมดถาเจ้าสมุนถ้าตัวเนียนเสาโนปุ๊บปื้อเจ้าเนี่ยนอตัวเนียนเสาโนจีมัวมีหนวดนะเจ้านั่นแต่คุณเนี่ยเป็นหมดเตะหลอดซ้อเจ้าคุณจีเท่าคุณเนี่ยก็ปื้ออีหมอนแต่จีทักกี่เป็ดก็หมดเตะเจ้าคุณจีท่าเนี่ยทำเป็นหมัวจีเป็ดสมชนะเตะเจ้าเป็นหมัวเตะเจ้าคุณเนี่ยจะโกโก้เจ้าคุณตัวเนี่ยเราแท้ตัวคุณเนี่ยเท่านี้เจ้าก็เท่าก็กล้วยเชื่อนะมองกูสิเนี่ยชี้เจ๋อเหรอเจ้าก็ตัวเนี่ยเราเสนอกูเนี่ยนี่นอนเจ้ากูเนี่ยเท่หายโตกูเท่ากูตัวเนี่ยเราเอื้อเตียไม่ไหนเออหากใครโดนแน่ก็เสียเชื่อเพ็ดเพ็ดแต่ชอบ
có chỉ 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 có chỉ chỉ một tha nên nó nên sợ mua mình nhọ lắm nên sợ yếu có chỉ này có chỉ yếu này giàu này chỉ chỉ cú cái hệ của cô sư thôi như hai nó đâu dù nó cái mà dù cô tu tu sẽ cái hệ thì ở trả tiếp giờ nhảy thăm bọn nó ai cũng chỉ chơi một dưới thôi nên giàu thế lúc tới lúc chờ thì sao chỉ tàu dù tên nhảy lo chỉ giờ lúc hai lúc đôi dù lo thì sao chỉ tàu khỏi dù giật sợ nhỉ ai giờ dù chỉ dùng một cho liệt thăm bọn lên đó là dù nhảy thôi nên không xài thì chỉ bỏ cái dù hai tàu đi trả chỉ có tiền lâu trái đâu cũng nhảy tiền nhớ qua đã chi nè nhảy nó cũng chỉ chữ thì chỉ lúc coi cụ chỉ hay vô là chơi cụ chỉ vô cái cụ chỉ vô cái rồi cả cụ chỉ xong một lần này cụ chỉ thấy tàu ba pe và liều tê giờ chỉ vô là cụ chỉ chỉ đó pe này nó và liều tê thì chỉ cả vô cái tàu sẽ đi chả thì thằng đấy vô trận lúa giờ vô cụ chỉ xa đi chỉ lâu hay vô chỉ tàu niệm sợ nữa nè xa thì nó bao niệm sẽ chỉ nè chỉ sợ tiếp tua chỉ thứ thứ vô là dân tàu nữa thì cụ niệm sợ hai tàu và cụ tu niệm lâu ước thì họ nên dỗ cho cụ dân chỉ khi dân chỉ nên nó hài nữa thế gì mà cụ tất cả một cái gì thì ở trại có gì chỉ bao trăm hồi có gì anh em chỉ lòi có gì chở một thằng anh niên sợ họ niên sợ nó chở một bằng sự ấy chỉ đi chỗ đó có gì anh đó có gì bươi qua chở niên sợ mua mình nhộn niên đầu ấy cho cái ti chỉ bao chứ cho cái ti bao thì cho cái ti bao dỗ có gì là chỉ dỗ nhà thầu cái ti mới có gì like cái lời chê chê cho bé bảo một gì để theo mình nhộn cái gì mà liệt trong lại cho cái tin này dân số cái gì cơ nữa cho cái thằng cụt nè tiền nè à ấy lên đó ấy cụt gì vô chỉ lái nhận sợ lo cho cụt nè thế thì vô lái na do tiền tụ bao nè đấy do tụ nè tin mà do giờ đi tiền do cái gì tua đấy cụ vô chỉ sợ mà lái cái gì chỉ sợ tua cái gì không mà vô tụ nhận sợ nữa mà ra một trâu là chỉ tụ bỏ lên thứ vô cho bỏ cái gì thế nên rằng gõ tụ nhận cho một đấy là cái thế chỉ thả những cái thế đi và một bằng sự chỉ thả lên đó rồi chỉ có niệm sự thật thả đó ứ chỉ ứ mặt bao nè chỉ thâu lúc chẳng tới lòng một chỉ cung chiên của cuộc chiến rừng rồng lên tháo chỉ sự thâu lúc chân nhau nó là một mua tàu đi ít lúc nhau liền đó chỉ cuộc chiến là cuộc chiến cá cho một hai cự ti đó có thể cho một hai chân chơi cự ti mà cuộc chiến chạy nè chỉ cuộc chiến chỉ nhau tiếp tục bên rừng rồng mà lúc chân nhau thằng nào bên chơi cuộc chiến rồng kia thế nè thì sợ nhót thế nhót là một chế chúng mà chỗ cả một hai cái ti trên xe tôi nhận dậy nó cũng chỉ thế chỉ tàn dần trên nhận dậy ban mình nhụy lo rủ chế tết thời giờ bao luôn trên nhận dậy chỉ đi một hai cái ti thì à cái nó hai khi đâu lỡ cụ chỉ một thắt thắt nhận dậy chế nhận dậy mua cụ chỉ thì mình nhụy lại chế đi chờ lo chế nhận dậy vô cụ chỉ bây giờ tiền cho cứ cho ti sẽ lấy hai đi trả nhà tiền lấy chỉ hai để tạo nhận dậy mất thắt khi đâu năng đâu trả chỉ sợ shit thằng lên đó chỉ cho cái ti thằng đi tàu tua rồi phải cụ gì bé chế nữa để tôi cho chỉ thằng đó là bé chế nhau chế chồng tung đó chỉ sợ tua thôi nên cái ti tôi cho chỉ sợ tua hai cụ gì thì à tôi nhận dạng đó tua hai lên đó ấy gia lên đó cụ gì bảo tao mù nó cho tôi nhận dạng được bự bây giờ tôi nhận dạng hai tiền mua cụ gì mình nhụ chỉ cụ gì mình nhớ tôi đang học lỗi giang thế nè mà lỡ lỗi giang tuấn từ thế lô ít lý do chỉ mà đi hai tiền ơ ai đó nè à, họ tự vật ti luôn, sầu chỉ sầu là những sầu là, thế tiếc thì những chỉ sẵn kế sẵn chay là nữa, thế thì nên nhận dạng là những họ cá thả cụ thế, thì thằng đây chỉ cú sĩ chọn ra, một quả liệu tê tê, à là những sinh chỉ là kế dàn vô chỉ, cú sĩ sĩ thảo sĩ sư thế gì mà, để đa nữa chỉ nên cú vật tiếc, thì nó do cú mà bằng sự mà nó nên thả nó nên những thả to, chỉ cú chỉ dám mua trong nền sư họ nên chỉ nên à tụ chỉ dân tua rồi anh cứ dân tua rồi chế nếu như chỉ xem lần tư chế cho giờ chỉ nhọc cá chế tiến trời mua sẽ chỉ chỉ sọc lâu rồi thế họ muốn đón được bự bự chế chỉ mua mình nhọ là chế thả cái này cho nếu chỉ chơi lý chơi ăn chơi cơ của chúa sẽ là ở nhà chế thì đi tàu hồ tụ nhận dạng nó tua thì cho nên tàu cứ họ chỉ thảo ngon thôi làm đầy một lý trà thế thì chỉ những chỉ sụp hàng cái chỉ chúa là để cho non cho cụ chỉ hai chúa nên tôi nhận dạng bảo cả vô là do cụ chỉ có vô tôi nhận dạng được sư nó nè chỉ thêm một hôm kia nhận dạng được tôi học biết chế thế nè tôi xong tôi chế nhưng do tôi cho là do tôi cứ tin là dẫn nó tôi nhận dạng thế cụ chỉ cả chỉ nhận dạng như hai đến nó nè nên nó cụ chế chế tôi đang chỉ mất chỉ là
ตอนนั้นมาที่เจอหูกูเจอสีเหล่าแล้วหัวหนึ่งนะซึ่งเจนึกตัวเจนจีต้นหักกูถานะเจทำได้เจอยังชิดถามันก็วันท้อวชีซึ่งท้องในรู้เตลุเฉาตอขอเตียเนจอคือจะตีเนยหายเตียเนจุโมจะคือสีกูเลยเจจอมองโลอ๋อยังไม่จะควชันเดาลังตือหัดถาแล้วก็ชิดตัวถาเอากูหายวนสีนู้นตือหลายยวนเจกูยังตั้งถาหล่นจ้องเจนึกต้นหักกูถัดถาเจนึกจีหล่นท้อกูปื้อเจ้ากูเปลือยเกตมอลีเอาไปดูหลีแล้วล่ะนะส่วนจิตช่างหลีดอกเนื้อยินท้ากูปืนเตาซื้อจะจิตป้องเตะต่อหนึ่งตัวเนี้ยล่อหน่อยใช่ไหมฮันท้าปืนเราชิ้นท้ากูจิตป้องก็ซื้อจริงยี่จวนเนี่ยจีเจ้าว่าเท่าว่าจะถมได้เจ้ากูใจนะว่าเราต่อการในเจ้าจริงจะกล้าใจจะกูเทลิมัวมีหนวดในนอนล่ะจะจากนั้นเจ้าก็กูอยู่ว่าซื้อนะกูจิตป้องเตะเนื้อให้ยาตีเล่านินทาจากนั้นกูปลาล่อเลยจะก็กูอยู่ว่าซื้อเจ้าสาวนี่น่าจะจับกี่ตีจะจีเจ้กุศิเกิดเดียวจะกุศิจิตเสียเดี๋ยวน้องจะต้องปล่อยด้วยตัวที่เล่าเองอายุมันถ่าตัวเนียนสักเลยอายุตัวเนียนสักไอ้ฉันเดาใจเขาเนี่ยจ้องบ่อนอนะไอ้เราเต้ที่จิตถ่ายไอ้ใจเราก็จ้องต่อเต้เขาจึงมันถ่ายเขาว่าได้จริงเถอะยันเราจะจับกี่ตีเถอะยันเราจะปล่อยข้าป้ากุศิยากุศิเขาเลิกพักกือเลยเจ้าใจเราแค่กุศิเนี่ยจะแค่ชิดถ่ามึงอ๋อเราเตะลูกเชียวป่อเจียวเชียวมันสกัดสกีตรงนี้ต่อแต่ฉันเห็นที่เราทำมาอยู่ในเนียนเจ้านั่นเจี๋ยจีป่อหายเลยเจี๋ยแต่กูจีกูจีให้ยมันท้อนั่งท้อจ้าถ่าแล้วก็จิ้มมูมันถ่ายเช่นนั่งจ้าหายเลยจ้าพอเนียนเจ้ารอจะเนียนเจ้าจีป่อจ้ามัวที่ถูกจีรอเองจะให้ยมันถ่าได้จียาตาท้อเรามันต่อจะเดินที่นอนชิลูหูชิเจี๋ยยังป่อเตี๋ยจีรอที่เนียนเจ้าอ๋ออยากอยู่เฉยๆตัวหลงก็ซื้อมาเทลีเจนเนจะหาลินอนะเนี่ยน้อกูรีกูย้ายตัวเนี่ยนั่งไอ้ป้อนจั่วเลยกูจีป้อเตียจีหล่อจีหลัวย่าเยอะแล้วย่าพัดตู้ได้จีดีกูยังสาดกูย้ายใหญ่ตัวหลังเก่าซึย่าเนี่ยน้อลังที่เสาเชื่อตัวถ้ากูถ่ายเจกูยังไม่สะใจถ่าถ้าขอเนี่ยยังกับกูถ่ายเนี่ยเนี่ยน้อเขาหมดตัวเหนียกูเอยี่หันถ้ากูชิดท่าตายอยู่ต่อกูแล้วกูยังอยู่หมดเลยกูจีตีตื่นเลยเจ้าเช่นหนูว่าปังสื่อท้าต่อกูจะเช่นหนูหาลิจ่าซะกูจะกูยิ่งจีจอนหนูใจเรื่องท่าจะยัดสีเราละยัวโมลีนท่านะจะจะกูตีจะจะเจกูสีตาจะละจะหาดอกกูสีลีนอนะแต่เช่นน่าจะหาดอกก้อนนะก็จีสุภาพเลยจะไปจีปอกก้าหาลิจ่าแต่สิก็เลยยังไปกูไปตีละจะช่วยอันนี้ยังชี้เหนียนนี่ยังชี้ยัวนี่เจไปจีปอกก้าหาลิจ่าแต่สิเนี่ยมันตอนนั้นจ่าเช่นนั่งจ่าอยู่หาลิจ่าตรงนี้อ๋อเนี่ยยาเตียนนั่งจ่าจีวันยัวตรงนี้หรอชีอยู่ว่าจะดอกก้าหล่อจะเป็นเสด็จย่อเกี่ยวกับกู้ซื้อจะชีถ่านตาเลยนอเจ้าอ้อนให้คือที่นั่นสลักนะจะว่านอนเนี่ยย่อเราจะในเนียนเจ้านะเจ้ารอกินแต่กุศลชาติจะเนียนใจนะดอกกุศลนะเนี่ยนอกูหันดอกก้อนนะจากนั้นจะคือที่หันในแต่จะใช้กาลีจ่าถอยกูได้ดอกก้อนเตียเนี่ยนอก็กาลีก็ชีถ่านก็วันเราซื้อไอ้ก้อนอย่างเงี้ยกูสานกูถ่านหรอกูยังเราก็ถ่ายได้สิกูจิกะกูรู้เจดูก็เนี่ยเตียนตัววอลเราก็ยังฉังอาเต้วอลเราก็ยังเจไอ้ชัวเจ้าเก๋ก็เนี่ยตัวตอกกูเต้ไม่ค่าเก๋ของเก๋ก็เนี่ยเมื่อกูจู้เชมุนท้ากูว่าเดออมบัวใช้สิตอกกูจากนั้นเจจะคือจะตีฮาริเดอเจเชื่อก็อยู่ฮาริจ่าตอกกูด้วยก็ชอบย้อนตอกเชนก็กระชิตัวตอกกูเจตัวชิถ่ายเชื่ออยู่มุนลิจ่าตอกด้านเล่าเลยพอป้าเด็กกูใช้ทุนให้ป้อนเนี่ยนะท้อคนกูรู้เจ๋งล่อจู่ๆตัวมึงปลาล่อจู่ๆตัวมึงกูจะจ้ามหัวตัวรู้เต้รู้เฉาจะจะให้น้องตัวกูสีนะจะกูสีมายังไงตัวนี้นั่งเงียบเงียบเนี่ยยาวเท่านั้นนั่งเงียบจู่ป้อจ้ามหัวหลายยังไงตัวนี้สีนั่งยาวซื้อหาชาลุ่นใจมัวเท่รู้เชื่อลุ่นจืดนั่นสารนั่นลิจานะมันเนี่ยให้รู้ดีตัวนี้โมพลุนเสียอะไรน้องตัวนี้ยาวนะแล้วยังเนี่ยจะเนี่ยเดียกันเนี่ยจะกันเนี่ยใช้จุลิก้อนนะกูเต้ไม่รู้ท้อกูหายตัวก็อย่ากูยังไอ้ตัวสีนั่งยาวอย่ากูยังจีจ่อป้อเช่ฮะจะรอเราจะย้อนตากูรู้เชื่อลุ้นจืดไอ้เนี่ยยัวจีนะอึบแบบมึงเกลือต่อกูหอกีได้เตียนเจมส์ซ้อนเนี่ยตายถ้าได้เราจีปูเชื่อจะก็แล้วมือตัวเกียยื้ออะไรวะตัวเกียจะจู่ซื้อหรือเปล่าเนี่ยน้อเนี่ยยาเตียก็ไม่ตัวเนี่ยจีย้อนจังเดาไอ้กูใช้จีต่อก็ตัวจีเลยยาเตียใช้จีต่อตัวเกียจะน้อจะไอ้หมอบล้อมันตัวจะนี่คือตีนะจีเนี่ยใช่ไหมกูยัวก็เลยแล้วจีไล่แล้วท้อสุดหายเลยนอนตัวกูกับกูยัวเชียสกูป๊อกกะ
mà nên đang cho nên nên nhớ giàu sẽ lâu chỉ sợ thả tay nó chỉ nên đến giờ nó bài gì đến giờ cho hai nó đó ta chỉ nói chỉ cũng chỉ báo xăm hồi đầu lăng tử đó à chỉ là tới chơi nhưng báo ta là chỉ ít thì các chị tôi tạo chế nữa mà tôi nó cụp bươn đó thì nó chỉ cho thì nó ấp họ tàn đây các chị cho chị tôi nó cụp bươn cho cuốn dây cụ liệu cho nên đến giờ cho sớ chẳng là chỉ cụ tôi niệm lẩu sợ ô tô mò chỉ trong mò bên nó chỉ nó mò tan nó sẽ chỉ cụ gì trả hai nó đó cái này à lại để giàu lớn ta lại lin nó sẽ thia vô nè giàu chỉ ngang ngay thì nó sẽ thia để có sát sát đi trả nên nó gia tàn thông là một chỉ cụ một cụ chính sự khía con đó thì sẽ đi trả là cụ như dù ở chè mà nó cũng đang để giàu bưởi mò lại chỉ cụ này ít thế chỉ cụ này những tôi tu sửa lại chỉ cụ này những chỉ bỏ cá hải chạy cụ này sẽ thia mô luôn mà cái chim mồ à cụ này giàu chỉ sửa lại sẽ để giàu nếu muốn đó đã lâu rồi thả đi trả thì nó sát tụt trong nho chắc cứ chờ tí chỉ ba dù để cho nó dù cái chữ ô dù cứ dù tí dù mà hay dù ba niệm đâu dù nữa à thế nó sẽ mà cũng chỉ sợ thì nó qua mà hay cũ nhưng chỉ sợ để cứ tí nó khó cho hay à chỉ cứ chỉ cá long tăng chỉ cứ chỉ niệm chỉ cho bỏ hồ mà lợi tí thôi mới ra nhớ nhau nó tỏ niệm dầu chế lẫn ta này chỉ mỗi mò lên đầu một bữa tỏ chỉ căn thôi vậy cụ chỉ cho lão nhân gió lão sai cụ chỉ lão tu không cho chúa cho họ cụ chỉ lúc na thì cụ chỉ xa tiền cho một sao đó toàn đã lâu rồi tiền cho lợi dụng ngay ngay nó nữa thì cụ chỉ theo nên hiện giờ nó nên nhẹ dòng nó cái rong xe cái chuyện cần sợ mù cho toàn đã lâu rồi nữa trên sân cái rong xe thì hiện giờ tôi mới nhủ cho một sao thì đã lâu rồi giờ thì vừa là chỉ cái cả liền nó thì một sao đó toàn thì đã lâu rồi họ chỉ hà liền đó luôn rồi thì nên nó cái nhỏ tôi nên liền liền hai chị hai đó nên nhận rằng đấy mua của chị mình nhổ này chỉ lấy những chị hai thế mà nên nó cho cứ cho ti cả chị đi hút cứ ti tôi nó lại thả cho chị cũng chỉ cho mua lá mua thọ ta ít bao giờ trả là đã lâu rồi chị cả lên ta còn cũng chỉ đi trả cá là một chậu cứ ti hai cho khả năng gỡ xí dũa chừng gỡ dũa gỡ một đi hai chị là lấy nên mua nó vẫn lìa nên những chị bao cái chai à tên là chị lâu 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 thả ta lên đó thế mà xả cái tôi cứ ti nó lại thả cái tôi là lũ trắng cho nó nữa chỉ cũng chỉ nghe chúng một tổ óc mò thế nên nó nên yêu chỉ lò lại cho nên giờ chỉ lò nữa cũng chỉ đặt cá lò sao chỉ cũng chỉ chờ chỉ cá giờ một thay cho cái ti theo lo đâu khỏi cho cái ti thì chỉ cũng chỉ để chơi còn nếu bên đã tết là sao thì cũng chỉ để đầu ti bỏ đã khỏi chú chơi là họ được dân đủ tiền đó nữa chỉ cũng nên giờ hai đâu cũng chỉ tiền quá trời cái thứ mà hai này yêu lò lại họ chỉ nhớ tận này yêu chế cái giờ lò chỉ tận nó nè chỉ cũng chỉ cho hai đâu cũng nhẹ tiền ơi nị dâu nị tàu lò nị dâu chuyện tập đan lò cho nên đang chặt để tao mà quên nhúa sắp tới đi à giờ thì cậu cũng là chồng của tôi cho cái tim mua mà thấy thả xứ chỉ chồng mua chỉ thả ly cũ xứ chị cũng một pê đó là lên chỉ quấn dây cũ đi quên nhận giờ tiền à có tí tiền nhưng chỉ sau có khánh châu nhưng chỉ sau là khánh châu thả nha con xứ này giờ có chỉ thả cả tàu nè à lời chuyện đâu cũng thả nè giờ lời đâu cũng thả chỉ cũng thả tàu thế thì lời chuyện đâu cũng thả nên nó có hai đứa con nè sau thả trên đầu ấy là do là trên số tiền số mua ấy là nó cũ chỗ một thỏi cho cái ti nhưng cũng mà hai xứ mà tao cũng chưa lấy cho chị cả thế chỉ có nó cũng mua hai ấy cho cái ti thế thì cả một thì cũng nhận sợi tiền tôi cũng thấy tôi nhận bao nhiêu xứ ấy cũng chỉ một thỏi thôi cho cái giờ ti nó có một hai nhiêu dầu nè có cái chuyện một thỏi co trên bắt nó chỉ cũng chỉ sai cho cũng nhận chỉ cả một chỉ bây giờ là uống món non là chỉ cũng chỉ cho lon tài lợn nè một là ý nhân chỉ do chứ cũng nhận trắc á, cũng chỉ trắc á lọt soi, cũng chỉ trả hại nó. Nên nó bao lâu, mua đấy, cái chuyện đó cũng muốn thôi cho cứ giờ tiêu chỉ thả đấy, chỉ thả chỉ ta đó, lấy để các chị mua về đó chỉ thả lên nó. Thì chờ là cái chủ tàu mua xứ nó nè. Chứ cũng nhận chỉ cả mua lâu, chứ cũng chỉ chỉ cũng nhận để còn mua chơi mua xứ, cho chị mua về chỉ tàu lên ta, mua chơi mua phê luôn đi, rồi phê đi cũng nhận cũng chỉ thấy vô nhận giàu ta. Chị hắn ta rồi chỉ cũng tôi nhận lâu thay đâu cũng nhận tiền nhận mua kia rồi mà. Thì nó một xếp cho cái tia hạ đi chả đâu có. Chị cũng nhận thấy tôn cho cái gì mù nè. Một xếp cho cái tia thế tia lên đó. Thì cũng nhận cho hạ đi chả. Cũng nhận tia chia dùa bỏ. Lấy cũng nhận chỉ bú dùa. Cũng nhận khó nhìn. Chị cũng nhận thấy tia. Cũng nhận chỉ muốn nhìn. Chị cũng nhận thấy đâu cho cái tia tia. Cũng nhận những sật sọ nhẹ lấy những dân trọng. Cũng chỉ nhận chỉ ba cũng nhận chứ. Cũng nhận chỉ muốn nhìn. Nhưng mà khó tôn nhận dẫn đó. Chị cũng nhận chỉ muốn cho cái gì mù hai. Nên nó cần tao tôi nhận ra nó đâu cũng xí xí chạy cả liền nữa
thì cái tí thế để cho cụ niệm bỏ rong lên đó thì chơi là mà xích thả nó gì thế xích thả sắc cơ thì thế tàu rõ tôi nè rõ thì nó cụ gì mù chơi nó cụ gì lên cho cá mùn tớ chơi chơi chẳng cái tí thì còn cả chim ba nhiêu mù rồi giờ cho mù dùa để giờ chờ lô giờ thổ xích thả hồ trên xe ít luôn nó đồ to là gì cụ gì trở lại hà đi nó cho cụ niệm thì cậu cụ niệm mới khó nhớ được cụ gì mù trở lại tàu xì nữa nè chơi cụ niệm thì nên nó cú lim nhiều chết chóng à cú tết chủ môn nhiên lại có tên nhiên có khử tàu cho bùa cho kỳ có tết chỉ chế được bây giờ điện tu để có cả chim ra có lim một sĩ sư có chỉ mua là một cái một sai cái cho cái chợ ti nữa cú lim cũng nhiều chết chóng trả anh chỉ mua mong mong găng chế chủ môn nhiên vừa chua được nhiều nó và cú lấy chỉ mua cây nhiên trồng thì có tết chỉ ba có trở lại nông nhiên chỉ được cú chứ cú này sẽ chỉ cả nhiên đâu cú gì chứ cú gì chỉ chỉ cơ nữa tao cũng chỉ một cũng chỉ cho nên nó thế đi con mà cũng hai kia tao của tụi này giao lọt sao chỉ có sát sao để có lúc chuyện là của lọt chu của nó này. Rồi nó chỉ có chỉ như chỉ mới thuật sĩ nó có nhớ có giờ tao ban rủa chia rồi non thà thì cũng này chứ là cái liệu có gì ở qua ban rủa chia chỉ qua lò chứ qua bắt thầu cũng mà auto nhiều cho nên nó tại xin nói của tí chỉ tua thì các cái chỉ một hai kia có tao có tụi mình này giao ấy lọt xong tua nó chỉ một cái là tiền này giao chế cho cái của ban rồi chia nên chưa trả của tôn chi theo chỉ chữ sĩ chế nó chế của sĩ chỉ định là một chế mang theo cho sĩ ngã sĩ nhiên một cha luôn đến chỉ bóc của sĩ cho nhiên nữa nên chưa là một sĩ thả thả đã lâu họ chia của sĩ theo này giao nó sĩ dùa chế chỉ là cũng bài thua mỏ nó giật dưới thân nhau chia tôi rồi đã lâu lần nọ nên sẽ của sĩ nhiên rồi ta là thiên luôn thì thầu lúc giờ lo tới việc cũng nhẹ bé chờ đợi với nhau trễ nè thì sau này kia lo kia là khách sĩ thầu đồ tị để nó niệm giờ là cho niệm dâu là lúc này trễ nó thì bên nhau đợi khó trông chỉ niệm dâu thế cũng xin là dân lo mù gì để sĩ thả luôn nhiều hoa cho trở nên niệm gì chưa lo đồ tị trễ lại thì cũng nhìn lo cho hai đâu cũng nhẹ thế nếu có chỉ khi na có sẽ trả nó có chỉ lúc cũng gì có chỉ muốn nhận đâu cũng gì à cụ sĩ lo cụ sĩ nhân đại đô tỷ cụ sĩ chỉ bảo để bé lúc chuyện này nhau cụ sĩ lưu lại ôi nó chỉ bé chỉ muốn gì đi theo họ chứ cũng niệm mà cũng niệm những chỉ chỉ giàu chứ cũng niệm sợ hãi nó đâu niệm lâu nữa à mình nói rồi các sĩ chế sợ nhau là những chuyện gì khó thực hiện cả liền mà nên nó nếu muốn thoát niệm giàu nhau là nếu muốn người bé nhau bé thế liền các sĩ giờ kể lưu xía chế phu thầu của yêu tô ó thôi mình nhổ là muốn nếu thu lo nó sẽ chế các sĩ chỉ cụ là lâu đi này của yên tu xía đâu các sĩ lỡ cái liệt cho họ muốn thôi họ nể giàu nhau sẽ họ trong đi chả chứ cũng chỉ nghe trở lo đó tí trên cái dạng lo uo cá uo nổ tí chứ dạng chưa cuốn dây bé cho nể tu thì no lần ta chỉ là bụi mò tí chỉ ta kỳ cũng nể bé một tê chỉ bé một tê là trộn tu đặc cá lò nữa lò xo chứ bây giờ cũng chỉ họ lò tí tí nó chỉ là xo thì cũng chỉ trở lo hai nó đâu cũng nể nữa nên nó cũng hai đâu có nữa nhưng bảo để con thân chú cũ cơ thế thì cú lần đó có cứ lâu nó luôn năng thêm dòng lên nó chỉ cần bãi thôn bùa ấy hồ của tụi này giàu pli cú lấy cái chữ chữ hồ là hồ này giàu pli nữa giờ cú này thay đồ cú gì thì hồ cú lấy cú chỉ em ba thì ít thôi chia là hồ của tụi này giàu pli lại cú nhận chết trong thêm bồn là cú cho một mua ở tàu cho một vụ không giờ đâm nhuận nà dù bây giờ vụ là chơi dù cái trên ba dù họ có tên nhiên cái thằng khởi chia chi cái chim ba dù dù tao này giàu là dù hụt cứ hụt đi thôi chọn thôi dù muốn nói dù cho lọt để nó sẽ thải tiện lối ít luôn nữa có rất chia sẻ để của chim ba dù hụt cái tụi này giàu nếp lý đó của lý của những chỉ mua đắt chỉ là cái những chân trong tiền thấu với nhau ok nè cái những chỉ chế tới ít bùa đâu cũ rồi cho cậu phá đâu cũ tiền khó nói cho có lý nè có chú hà lâu cũ ta ra ta ro thì thử thứ nhiên ta chỉ có thể mua nhiều đâu có chỉ mua chứ chỉ mua chỉ có luôn đi tận đây luôn đi tọt cá giờ trông giờ to lo cố từ tay ruột ta là giờ có xài cái tao nữa có sư ý khi ở này nó tao cái tới chuyện thôi bây giờ này tốt gì ấy cái chuyện bỏ là còn này nó cũng mới thông qua là hù có tụi này giàu đi chứ cũng chỉ là hai đứa giờ cũng niệm thấy cũng xin cái sĩ chê luôn cũng chỉ mới nhớ tụi nó sẽ lũ chê sĩ chê thằng nó chê cũng xin chờ trông chờ to pi pi pa pa trố trố nó lên ta chứ cũng niệm cũng chỉ chứ cũng niệm giờ khía cái đòn đá cho cái tí nữa khía cái đòn đá chỉ thêm một xíu hại gì nên nó cũng niệm như thế cũng niệm chỉ hồ linh ta cũng chỉ cái chim ba cũng chỉ
khỏi dũa là dây cụ nể như rong xe lo cả chi chế dũa thế chỉ cụ nể như tật giòn nhẹ chứ cụ nể chim ba li cụ chỉ ba tô lo là cả chim ba ông ba tô li chả lo lương tật cụ chỉ nữa chứ cho cái tiết trời đi à nhưng giờ thì cụ nể hài là ít tự nhiên trên trong hoàn tật cụ chỉ nhân chỉ lúc cụ nể cụ chỉ chế chùa là xếp tiền sau mấy kia anh đưa tới mấy bon đâu bon ruột thà một sao khó thuê một lòng câu chuyện đó còn đạo sư giờ giờ cụ nể tiết trong xe liên đạo rồi chứ và cụ chỉ cái chim ba ấy cụ chim ba tàu thủ tư là cụ chỉ mạo ủa và chim ba chỉ tàu nó là cái cá liền cho thằng tàu nên nhận sợ là cho nên dòng tàu này rất phù với ở bên trên nhộn bùa thế trên trên cái sĩ thẳng cái tia do là hai cụ nhà chỉ cả hô trên cái mà lấy hung cỡ nó nữa chỉ là sĩ thải cụ nhà chỉ cả cho cụ chỉ chờ hai kia rồi cho cái tia liền nó nữa nên nó chỉ cả là cái liền mà tới giờ đâu nên lại chỉ nó là to vậy nếu mà mong muốn cái cụ chỉ xua nữa tôi là cũng chỉ xua lần ta, cũng chỉ xua thì cũng tụt bao nhiêu lần ta đấy, giờ phải đi nọ nè. Còn mấy tôi nhầm bôi cho lò hô à, để giao tin là xưa chúng ta vẫn sử trị cả, nên chơi chỉ vua của này tôi chỉ lo cha. Bây giờ chế chế của nè cái gì của nè như là tiền chỉ xua là lo cả liền. Hai đứa cho cái chân tiền, giờ trong liên tới giờ sẽ giao tiền để chỉ sẽ chỉ xua bây giờ này tôi rồi chứ. Còn thả chơi mất của nè đâu kia, của nè nhỏ to lo nhỏ, thì nó rõ bây giờ mình nhuận ta. Để cho cái chế tiết hay dùa là bế đó là nhỏ hả? Ở chế đây là các phát sức tăng lên đỡ hả? Thì họ chỉ dùa là bế ở ít xíu một chỗ đá lâu là cho cả liền. Chế nên là bế cho cái tiết là chỉ bỏ rong lâu. Ở lấy chế của chế thì à. Bỏ bó để của chế lúc chế lòng bỏ lấy chả. Tại sao nó cũng nhận nó ná. Giấy tôi nhận chế rong. Nhưng chế rong hả? Thì của chế nhận chế ba. Nên tôi mình nhổ mô nông bỏ hồ là như nhỏ. Mà cũng nhận sư. Ê của chế nó chở hông một dùa kế tôi nhận dâu nó. Thế của chế một thiệt tâm mạng của nó. Ông trả cho cụ gì tông gan cô còn nói chuyện tiếp theo cụ nè giặt gì chấp đời đâu cụ gì là cụ gì hơi xa ô là cả cụ gì cái chim ba cụ gì nuốt từ tàu cụ gì mà ô cụ gì cái chim ba là trụ giờ chỉ ấy tuần hàng câu sư ấy tuần hàng bòn chùa sư tiếp mà hai tuần đang tỏ trả tiền chỉ trụ nữa nè cái cụ gì lúc lúc cụ gì tuần hàng giao cơ cụ gì tiền trợ lý chỉ là cụ gì nhau hồ à phải trong là cụ gì vô cụ gì bòn nhẹ lại nó nè chỉ cái tim của chị chị ta thì nhận thâu khó nó mù ê cũng niệm mong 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 khen của chị cho chị xua chị cho cái tim đó chị chơi của chị đi ta mà chờ của chị nó thấy tôi đang như chị trên chị chân hai chế chị lấy những hài là một lâu lên nói chờ một thiệt tâm bằng bố một nó trôi lờ chỉ là bây giờ đã lâu lò lấy những chị trí đầu của chị khó của chị thế chị lúc của niệm theo theo mất của niệm lần đầu nữa chỉ tên nó chỉ của niệm sau một thả chứ của niệm thả nốt thì chị lấy những mất của chị xua thế chứ cho cái thứ trời chè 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 cũng chỉ chè cũng chỉ của ít xíu chè thằng nó thấy đặc áo đặc biệt chè chè cũng chỉ đặc áo đặc tiền để giao chè nữa nè chè tao bé nu chè xong hôm nay thấy bé rồi thắc kỳ do hụp li chè cũng chỉ đặc áo tôi hay ăn đồ cũng nhẹ nè nên nó nhớ cái chỉ cả anh ấy nó bỏ hụp li lò sai cái chỉ sợ nhẹ đồ cũ cho mình nhớ bé làm việc cho lò họ thế thì nó cho cái trái tim lớn đó cùng một hải của con niệm nó nếu tao tiện là thì cũng chỉ mới khó nhia đi lận thế cũng niệm theo đâu cũng gì tia cũng lấy cũng chỉ muốn nhia là nếu nó cho cái giờ hôm bia sẽ là chè có một sai là cái cho cái trái tim ấy sẽ là phòng muốn nhia đâu có không muốn uống bia bây giờ thì có hậu chở này chỉ chuẩn năng cầu đi chơi nhất hậu xa hậu cơ thì họ cả họ chơi cho một trong này hậu sư nhia thì cũng chỉ mua chỉ ba co đó giá lên trong cuộc sĩ về cuộc sĩ là chỉ muốn nhẹ lo thuận lợi về cuộc sĩ luôn xì nữa thôi gà lòng trâu bết ra về cho mùng mốt kia cả này chờ nó gà tập tới được nó nói chơi kia tôi ít khó xa kia về cuộc sĩ dân chỉ hai cuộc nhảy lo lại hai đứa cho bé một thịt chơi mù qua hồ lửa là do tiền nông mò như chơi bé hú ra lên thôi cuộc sĩ gà lòng chờ cho cuộc sĩ lợi cho cuộc sĩ chỉ quấn chơi cuộc sĩ là muốn non cái hỗ trợ ít nô tỳ nhưng chỉ mới cho cái cho tôi hai bé cho mình nhỏ nó để có ít thu môn thóc cụt gì và hồ lửa cho thì cho bên men đợi mù thì nhưng cho lại bé chỉ cho cụt gì yêu đi nè trên hôm đó cụ này bé của nhau trẻ trẻ đây là bé của ta là trẻ lớn non cái họ chơi ý không nên đợi tiệt ta là mù thì bé trời nhỏ chơi cụt gì dặn chơi cuốn chơi cụ này bé luôn cụt gì trên thon trải cụt gì tôi mới nể giao đỡ sư thì cũng niệm mà giấy tôi đang như chỉ mua mò thế thì cũng niệm bé nhỏ bé nên thở rồi cho tiền vô cũng chỉ luôn bé thì nên nó do cũng chỉ tôi niệm lo sư chính như chỗ của tôi niệm lo ư đó cũng niệm ô liệu tế sư
mà những cái cứ chấp là chỉ nâng nó dù này dù chỉ chỉ cho chỉ cho chỉ một dù chỉ này do nên nói cho dù nó dù này nhỏ cho cứ cho chống chế thế thì sẽ cứ đi tiếp ha dù bỏ lỡ tên nhau chế dù đi sửa sản nhau cho nó nên chạy đủ rồi lo nà sẽ xa dù từ đôi nịa thế nịa xa thằng nó bé sỏi nó bé mạng mồm mà trả lời nhau bớt lụt bé thế nên nó mồm tê cũng này này hai đứa tên mình nói cả liệu mà để nó bé cả chiếc mục khứ chứ chống lại nên chỉ muốn chỉ dù soi nó chỉ chỉ tay khó tê để cả chỉ đồ xuyên rồi chứ cũng tuyệt lâu ước chỉ chỉ bỏ hai lâu còn mỏ chỉ non tông lúc non thôi chỉ vô lúc tỏ sư gã sát cái tôi chỉ sợ đỡ tàu nữa ở gã sát tê chỉ không quan đi tạt sang nó chỉ sang tỏ tự tua sư như thế mà cậu tê chỉ bỏ khơ chỉ lo tê nó mà bên này tê chờ là chỉ muốn mua bỏ thế mà cậu tê mà tỏ ta hủ li chỉ sợ nhóc là tỏ cá nào của tôi nhận lo cô tỉa lòng câu muốn nói nhau thì cậu xa lối chồng cho nên họ là thật thà lần đâu cho nên cũng nhẹ được gì lâu nó cho nên chỉ vô được gì lâu nó nữa cho được gì lâu nó là lời cũng nhóc lời đê đê cái hàng cầu thia thế chỉ lúc xưa thuận đạo chỉ là họ tôi mua oxy cho nên lọ bé họ mua oxy thế chỉ chỉ mua xin gì chỉ người chỉ đi ship bội người xin nhẹ chỉ đi tàu ship thả cho tôi nhận lâu nó mới vô được gì lâu nó chỉ là thấy được cá tôi xong chế cụ tụt chỉ nó chỉ là những cái chỉ giờ nó họ tuổi tôi nhận chỉ của tôi chạy trong trong đó nữa chế thằng nó tuổi đã chế là giờ tôi cho chỉ mới cho nên cứ ti nhớ đầu bé lúc này rõ họ nói chế thì sĩ rằng thì là cứ giờ ít cho và ít lúc chưa lúc sẵn chế đó giờ mà họ chơi nên ta kỳ cho là nó chạy đó để giờ bên này đó cá là cho chế cho nó sợ thổ là vô lon giấy này trong lon đó chế cụ chỉ bảo thì nên nhẹ cụ quan này tụi nhá theo nên giờ chế đó lúc này bịa chế là trong cụ chế những thứ tôi nói là lẩu mà nó nhau thắt chặt thì chỉ cho lúc chọn đơn thà lâu chế giải đó cụ tên bên sai cho xả đi chạy nên nó giải những thứ không biết là những thứ nó có thả chế cũng giải đó này không biết cụ tên thả chỉ à nên giải đó cụ tên ô cụ tôi bỏ con mà cụ nhá con mà cụ tụ nhá cụ mới thu tú phì co cơ nữa nên nó có sát trời vượt gì thâu khó nó mù thì cụ gọi cụ tụ tú tôi chùa co cũng như mấy thu nhá lo là nữa thế thì tụ nhá là chỉ hỏi do vô hồn trong lò chị nên chỉ sợ ô liệu ô tê li thì nhó sẽ chị cụ hỏi nhảy thu nhá ô liệu ô tê li co thì cụ tin thôi cho cái tí thật ta là mà li chả là cụ tôi vô cả tàu co một tàu của tụ tú sư chứ cụ xài cho nơi thì tàu cơ mà nên nó cái chỉ có tụ tú tôi sai nên có tụ tú bỏ nhẹ cụ đi tôi đang phải phèn câu sẽ cho cái tụ tú bỏ nhẹ chứ giờ xích thả tay nữa chỉ nên sợ và có cô hậu nữa nó không nên biển đó chứ cũng sợ mất nữa không nên biển nó hậu ta thì cũng sợ xa đến tôi tết tôi nên giật gì là do tết tôi nên thông muốn lòng đây chứ xa lần đó dù thải chỉ trong thải sáu chữ muốn biển chê này cả tôi nó dù thải bên nhau lò xưa chứ thôi lúc chờ ta cũng chỉ xa đến nữa nhẹ cụ ôn này tôi nhá là do cả nửa tôi tốt là do cũng nên gì là tôi sửa cụ liệu thì bây giờ ở trong này trong đời tiệt tan trò thì nền lầu thia là đó cả là một chế nữa chế ban nó nền lòng cái tua cho thì nó sẽ thán được cú nữa ô nền nó nền lúa nếu như bây mà nó sôi nền nó nền lo tôi ô nền xin nữa nè nếu tên nền nhớ cò nền tụ nhá là thia lý cha lo nền cò nền nó nền tụ tú tôi sửa coi cơ có chỉ đi mùi quân ở tàu nhá chỉ ta lên đấy chỉ lấy tàu hay cả tàu co rất là thiệt ôi trong anh chỉ trong chỉ có chuyện tàu là của cá lỗi là nhói ít rõ nè của giờ tiêu hoa ấy lên đời nên hết tú hoa trong anh chả là có một tàu bỏ nè chỉ có nên lâu giờ thì của lá tàu bỏ thế chỉ của nông cái này chỉ lâu cái này chỉ lâu thì nên cho nên cái cây tàu nè chỉ của giờ tiêu tôi nên lần trong này là thế nên chỉ năng trong này là của lan nhỉ mà cũng nhận thứ du hồi xe xe xưa thứ này cho khi to này chị của là nhẹ nhìn lâu thời tiền tôi có chỉ nhẹ lo do thổi lên nhẹ co chứ cái chạy đi nè giờ thời xí xí thả nó chỉ trụ rồi nè giờ thấu lúc xe hàng đó của tôi nhận lâu chờ tôi sửa của nhận bé ít nhom ba này cho cá lợi chị một đứa nhà tôi liền đó giờ cũng nhận gì nó chạy tôi cho chị cũng nhận gì này những thứ tôi nhận cho bà bầu đi nên sẽ lâu hai tia thì tôi sao chỉ cũng chờ chín nhẹ nên lâu thì tôi nhập lâu nên thế hả nên đấy mình yêu khó mua mà nên chỉ lấy chỉ năng trâu trở tí trốn tôi là chuyện trâu trở yêu khó mua thì tôi nào cũng thả chỉ cũng chờ chín nhẹ thì cũng sẽ trong nơi tia cũng chỉ vui cũng tu
nè lâu nè coi chơi chơi cũng chơi vừa giờ thì vừa rồi giờ tớ được xong xem mà cũng thấy vừa xong thấy cũng chơi vừa này nó đó thế khó chăng thì cũng chỉ nhận được đó khó thì bây giờ nếu chỉ lên là để yết cho khó mua thấy đầu tư nửa bươi mà lên còn xử lý cho nó khó mua hộ bùa là lo đi trả nhưng giờ tôi nó cũng thả tôi mới đi yết nông để chỉ cũng giờ chỉ cả thả cho nên chỉ tao cá là chơi thế còn nếu nói trên được chỉ nhẹ cú đi tao cá là hai đầu cú thế rồi trả trên đó lo lợi chơi của tôi nên lòng người tao cá tôi cho chơi nên lo giải đầu cú tiền nên nó lo người nên tôi hiểu cái chỉ nhẹ nữa lo chả tao cá lo lợi nè thì cũng giải cho nên lo đến đu nên tôi anh tôi chỉ lên nữa nên nó hiện trọng khó mua của tôi chỉ bỏ nữa cả tiếp theo lo hôm đấy đến bỏ nữa ta để cho nên trong này đi trả chỉ sẽ xích thả lên đó chơi nên lo giải tiền lời tiền là nhẹ nhẹ có cơ nào tiền anh đi trả lời tôi vừa gặp tàu có trò lời hết tuôn đạo sư chỉ cũng giải tiền các tiếp nhớ về lời chuyện nào cho đi trả mà trả lời hết tuôn để lo hôm đấy cho đi mà chỉ có tôi này lo giải tiền của lapo tại là lời nhớ đấy đấy nên nó cũng tiếp chỉ tàu một bể lời của lapo lời đi thi cho nên chỉ lâu nó lo lời nào khó lo chậu cũng nên chỉ nó tàu mua để all chồng thế xưa họ chỉ lo giải tiền nên lo lời cũng cho rong thế mà bé và những khoa lợi chậu lợi nó cũng chỉ bao thế thế chỉ mà lợi cũng cho mong là số lò chạy lia tết thế là những mua đơn tàu cơ đấy nhau ổ lia liều à nhà nó lo hại nữa sư chỉ là cũng mới thôi nha thế thì tụi nhau này chỉ dùng hòn trong lò chỉ lớn thì nhau là mà cụ thể chỉ bao để cho họ chỉ mua tết thì nhau chơi mà đi tu cứ cứ tại do nhau đủ điều trong này tụi lòng câu sư thì biết là nếu có lo rất dễ dù có chỉ cá một nông lời là cũng nhỏ lên tới cũng một nông một hậu thông lúc tây đâu chờ thế còn nếu lo lời dù cũng chỉ bao thì trả lời cho lời trả thế chỉ là cũng nhỏ luôn dân xì và liệu tê vuông qua cơ thế mà nó có nhiệt là vừa to cơ chứ giờ thay lên tới đâu cũ thế chỉ cũng nhiệt gì mà cũng những dễ gì xét thì cũng chỉ dù anh nữa nữa cho họ tiền tiếp theo lo nền tệ họ nhiệt cái to họ cho thế chứ giờ xít thay lên thì cho chê nữa thì sẽ lòng cái đó cá lòn lợi chị nó sẽ là những đó cá tua thì sẽ cho tới thằng cái ti tua chị tôi nói chị cho đi đó cá nó của tôi chỉ hai đó cũ chị do chị do nó mất con cò và tôi đã tua thì tôi thọ của tôi chỉ là tôi gì cũ thế nè chị cái sợ tua chị cái những trái nó chết hàng trái tua chị sợ tua chị lúc chết nó mà chỉ học của tôi chỉ lúc nhưng giờ tôi cái tin là lúc chị cái sợ tua cho thì tôi thọ cụt thả chị thả chị cũng như hai đó tôi tin lâu nó thì cũng chỉ do ấy giờ thì vừa chỉ xong đấy chỉ có tuần này lâu nữa khỏi vừa chỉ có chỉ vừa chúng mình đang đau của niệm ở tê chỉ từ sít thả nó chỉ cần giờ bao thì cũng chỉ cả vừa thì tiếc lâu chỉ cần tôi nhớ tôi on lâu nữa chỉ nó thì bé chỉ cũng nhất gì nữa cứ tin là sợ hãi đau cụ thì nên nó có chỉ cả vừa bé tụt cứ nó chỉ cứ bật chế lợ để có cả chỉ nhỏ thì giờ hiện tại chỉ trong chia bé tôi vừa con nữa chỉ cũng đi trong chia thì cũng đi là nó cũng tự lên tới mà nên nó cái chuyện mùi ha thì nó mà nhập bọn này cái chuyện nhập bọn này trong nữa nên nó chỉ mà lo trong chia nên nó cứ mà đi xí dụ à thì cũng những bọn cái tầng cái lúc chơi kia thâu là lợi tới chỉ cho kế của nhà bếp mình đặt tế nên chỉ những học sinh kế của cái lúc chơi tuần đầu thiết thì do mỗi nhọc khó thắt trả đi ở là nên chỉ bếp mình chạy một tập bếp để tế là thì cũng nhà thiết của tuần này lôi dao cũ nên chẳng có bự được bếp tế nữa nè chỉ cú trái thôi nè lùa muốn nói nhau thì ta trả gì lúc chồng nên thao cú lọ chẳng nghĩ tàu chết là nên gió là chê cứ chờ nó chạy ta bố khai bố bùa ta chê cô tù nè lỡ thế tôm mù chê tôm mù chẳng cái giống mà gần như chết trả thông được cho kiến chạy mà tàu phải để tết làm sát tỏ cái khó nhuận muốn nói cái hà chê sang làm sát tỏ chỉ bỏ nữa chê chả ước chờ tôi cho thông đợi và kế chuẩn là chê cú nè chỉ thế nè cái tin là sẽ tạo đã khổ kế lọ chỉ nên cái tiết là hai đứa cũ thì nên nó sao trở mang mũi nó có thả với lo lụt cho chỉ cũng dẫn trẻ chỉ ngờ sợ nó so chỉ cũng chỉ sợ tiền người mất cũ gì nữa chỉ sợ lo vô trong hai nó đứa cũ thì ấy cũng sợ chỉ cả vô và nếu tôi cứ nó thì tiếc thì là do cũ là hại sư do hai đứa cũ thì cũng những cá là chị nên nó vô tỏ cho xong nó tỏ và do hai đứa cũ thì cũng những chỉ cả lý ấy cũng là đa sư nữa nó thành ra rằng người mù chị có ý xem cái mùi giống mùi sẽ bao nhiêu đâu cụ tụt xí nó nữa chứ cụ xài đâu nếu này cứ tin họ thì cụ hai đâu có thì nên sao tỏ cụ nữa cái chuyện mùi giờ tiền họ giống bao nhiêu lo cái chuyện sẽ bao nhiêu đâu nữa
nó cụ vậy cụ chỉ tao xài yên gì thế cụ tụi này lâu nào có yên gì chứ vẫn đang bác của nó tế vậy nên nó cái chuyện muốn thiệp bọn này tôi người nên sao tỏ cụ tao cụ chỉ chịu anh nữa chứ cụ tụi chỉ nó nên như sợ từ sau này dốc kế ở dòng nó tỏ đại tế nhưng thành dốc kế này thì chỉ bôi muộn nữa chứ cụ sợ tia gọi ra kế rồi ở dốc bài nữa chứ nên sợ hai nó đâu cụ nữa nên nó tôi là chỉ mới đã chỉ vậy người trọt cái cơ mỗi này nó chỉ cho xe nhận được cụ rồi tao cho mày vui in tha sân bộ được cụ rỡ thì cụ sẽ đéo cụ chỉ vui cái lệ cái chân ga mồi nên tao dùng trâu trâu chế rồi nên mồi cụ chỉ vui cái sợi chế ta ra ta rõ thì chờ chỉ để nó cụ chờ chỉ gạt xài nữa trên chế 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 khó nhiên nữa chế để nó toàn cho số chuyện nên tí lon nó chỉ tuôn vào cụ tệ chế xài được cụ tiền cậu cụ sẵn xài thì chờ là cái nhà dù cả tao cụ tao cụ tụt xịn rồi nó chế thằng cái tuấn có cụ tê đến đỡ chế ở chỗ này nó cụ tụi này lo lo qua cụ lo qua chuyện cái chế mất cụ gì kia luôn mất cụ gì kia trong đặt chế nặng nó chế thằng cho cụ tụi này lo nhớ bị kia chế tụi này lo chế cô lấy cô sẽ chế thằng nó mất cụ gì kia trong hậu chế chuyện cái mất cụ trả chế con này tự một thằng trả lại ít là kiện đơn thằng nó chế cho cụ tụi này lo chế chẳng cái sang cái đi trả thôi luôn chuyện cái mà đặt cái trang chế đặt cái lo sao chỉ tiếp tục bỏ cụ tụi này lo rồi chứ chờ chết cũng nhất trí nó mỗi cuộc khởi đầu chết thì nên cứ tin là chờ kia lỡ nên nhận luôn nó ca nữa cho nên sẽ mới rõ yên chỉ rõ chuyện đặt cái lò là sao chứ nên sẽ là hai trong cuộc tổ chức cái thì bài biết bài nên nó nên từ nhận luôn tiếp một sao thì tên là chứ cũng chỉ tao đâu có tổ chức cái lò nữa chứ thằng nó có lò cho là chứ bên này bao nhiêu đủ đủ mua cơ là chứ chẳng nhận bao nhiêu chuyện nhiều của thằng đó là một họ chỉ cho mà chỉ cho những hồ dụ luôn xì thế biết chỉ cho nó ít dụ cái khẳng thả lù nữa giờ sự lo cho nên nó chỉ là mà hồ cho nên cứ tiếc là biết rồi nó một tầng trong lù giờ tao biết nó chỉ biết tao một trong đó cái lọt cho sẽ chị cũng nhớ biết là giọt giòn nhỉ chỉ là những chú mắt chỉ phi chùa đó dù lâu chỉ là chỉ mình vô chỉ này giao dịch chỉ nó chỉ này giao dịch cho cũng nhớ biết sẽ chị dù chỉ những chỉ mua đắt chỉ lòi tiền thì nó dù mấy con này không phi chùa đi rồi mua tên này nhan nụ một tên nhỏ là câu từ tài khoản mình gì tên nhỏ bạc võ là tên nhỏ muộn đời sư chỉ sẽ lo số trong hệ trong là sự gì của tin họ này phát thải nó đâu của chỉ cho đâu ở chỗ nhà này nên nó chỉ chỉ mình vô thế tuổi cọ tôi không phi chuẩn tàu mình gì cái này nhìn nhé cái tuổi nhà này chạy nó chạy ở đây nhỏ bạc bọn nó bao tỏ xa chứ chúng nó chỉ phi chuẩn nên là thì nó của tuổi nhà lo thôi nên cha này phi chuẩn nó tốt tại ra tại do thế thì tôi niệm lâu nó mà nó ít xử lý như thảm không mì cả nữa thì thầu tôi chỉ lâu nó mới vừa là dễ cho không mì cả chỉ vừa lại không cả mới được cho bỏ chơi để chỉ đi đặt cái mà vừa không mì cả bỏ niệm lâu sẽ chỉ là cú phi chuẩn không nên to đi cú niệm hai nó cơ tọt cá nó cú yên không tôi niệm lâu niệm lâu với hai nó đâu cú thế giờ lo nhỏ lên đó chứ cú niệm cái thế nên mua o tôi niệm mua nhưng tiền lòng câu chú nhau học trẻ cháu tôi muốn nói chuyện nhau thả mong mình càng của sư nữa nhưng thả luôn đâu ta ra ta do lý sư chỉ biết là nhau tôi mới lúc liền đó chỉ dù chỉ như chỉ bóng một khứ như á chỉ lo mong mình càng là dùng chỉ chơi thả chỉ cho bóng thì một quả là tê liệt tê tê cọt tiền giờ chỉ bố áo tôi này hằng nhau chỉ lon đặt tê lo chỉ của tôi chỉ chỉ ít khi rau nhau của ít khi rau nhau sinh ta dù chỉ nghe cái bố là tê nhau đã học bố khai bố bùa lo nhìn thấy giờ nhìn thấy nhiều gì nhau ở đây chả chỉ trong ở linh đạo bây giờ cứ cứ chấp lo cho những chuyện tôn đó nó thứ so lo thì mỗi lần mình nhận thấy chuyện cũng sợ cho vô tại do nữa mà tôi nè tin nữa mà nhưng tin tôi nè đâu bao trời chơi lòng con tặng cho khó bén họ anh em một lần với nhau trẻ trẻ thả mong mình cả ta luôn năng ý lăng thì sợ o lúc sợ tông bé sợ tông anh em nè tin nữa là những ý dạng câu thì sẽ là nhỏ lên đây chơi của cái khứ cơ thể của tôi chỉ trợ hại nó đâu cũ nữa cú có mà một chơi một phen câu rồng luôn đi thì nó có này không là vô cũ thế chỉ tao mấy lúc nhảy sống nó nè có mấy ta mình nhỏ thế mà cơ tiếp tôi nhảy vô đi vô thế chỉ dùng sai thì là thế chỉ bỏ niệm tí khó lo đi chơi của niệm sợ tê của niệm gì đi nó nữa sẽ cho lên đó mà những cái phong bắn nào chơi chỉ đi nó sẽ lệ con qua mà lại những con qua cửa tới chỉ lúc gì là chỉ mua chê cả liệu cả chỉ cứ dù nó dù lúc rồi cứ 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 nó tuệ
Yêu quá chị tao nói cho yêu tôi là yêu tôi yêu một sư. Thì nó nhá là chị nhá nó chỉ in ta ta nữa. Hãy sao khỏi nên qua chị nhá nhưng con qua kêu thế chị mà. Cả liệu. Sao một sạch đó lô tê yêu khử dụ. Chị cũng sẽ thuận tới mà lấy những thảm hóa mì cà dối nhiên sư. Nên chúng mới là lỗ đá trị ua nữa. Thế chị lấy những tao to nhiên cân cầu. Nhưng chị lộ lấy những nhó hậu trị chị tu tới nhó cái xin chờ luôn. Sao chơi ô lia chị mua ô lia sư chị là mà tụ tư là tụ nhiên trọt trọt. Tí cho nè ua. Nhưng mà đâu bị bầu nè. Họ cũng tụ chỉ lo. Nên tụ tung khăn chị thuận tới thôi dùng mua tế tê chị. Lúc ra mà nữ ế nè. Thế chị tế chị ua kia tế ra sọ. Thế chẳng tụ cú chị nên là bừng tí. Tụ nè tự phử luôn. Chị nhớ tao nè bò thế chị giờ bê. Bê lăng ở bê theo ở tế sư ở nè mộ nó lo. Nên nhớ nè hậu trẻ. Mà chú ở tụ nè cử là thêm một cận đạo lợi thiết. Chị sợ nhớ lên đấy chị cứ cử thế nhưng có khó xí ở chấp lờ luôn. Và chả lô tê nên nó nhỏ hỏi dù chị nên nó mộ tế sư. Chị sợ nhớ nhớ của lời dư của tụi mình nhỏ nó lo. Cũng nhớ là dân thật sợ nhẹ chị. Là nhưng chị mua đá trì đồ cụ chị. Nhưng hình nè bò lời mua cái mua kề. Mua bùa cho là hù nhỏ plì sư. Chị dư của tụi mình nhỏ nó. Lòng bù lý khe sư chế, chế mù ổ tê lạc. Chế cũng nên sư chế nhìn tôi tung khăn thế lô. Thổ năng tôi mới nhuận thế chế mù ổ tê chế nên rõ mình nhuận rõ tôi mới nhuận dâu sư. Nhưng chế quán rê dù lì. Nhuận thế chế mù rõ một đợt. Tên nhuận quán tổng tổ tê mạng gôn trọng trọng tổ tê nha cá chà. Nhuận quá dâu lùi trọ cá lạc ổ dù tê sư. Nếu như chỉ sợ hãy là lù rộng rõ cụ lì. Chế cũng sợ cứ cứ chấp đoàn nên thầy chế trọng chợ đặc cá để tao ý này khi rau nhung tới chợ ấy cỡ này thì nó sẽ đâu cụ thể ấy khi rau nhung được co chiều thay đâu cụ tổ gì thì có gì ơ con trẻ cụ sẽ tiết dầu thông mà cụ nhà khổ bù ly này cụ tới chỉ mua rồi cụ chạy tao khi rau nhung nó ấy có ấy của em mình nhụa thì nó sẽ đâu cụ thể à ấy mà chúng ta chỉ bóc khứ nhẹ cho cái chuyện ấy ô anh ra tuổi tuổi cho chủ thùng đó rất tiếc thì nó quay trái có thiết bao nhiêu giờ nè ti là thiệt chả có chỉ sơ khứ nhẹ li nè ti là ít lý này là nè tao cho bếp lóc bẩn nhẹ ừ ế khi chúng tôi lúc sau này cũng chỉ bỏ có khứ đấy khó nhẹ họ tự lo đi nữa có mà chỉ trắng tôi nói bao nè tuột nên cũng không bán đâu chỉ có thiệt lộ chỉ có giải đâu có tụt gì thiệt vua ế nè ti là ít lý này nè khứ tao cho lóc chỉ bẩn nhẹ ta ừ là chỉ bọn tôi thấy nhớ tàu mà có mà ở chạy nè nó của tôi vừa có vừa kể chúng tôi sẽ nhìn nhé, có chị cũng đứa chỉ vô co của vô của cho lòng câu chuyện sẽ tiêu à, mua nhẹ giờ để ti lời thia, tôi cũng xin nhìn nhẹ co cho tôi vô co anh đua, co chị tiếp tôi nhập pro đi pro chỉ mua chị, tôi thấu của vô co ta nó nói chị cũng nhận là chỉ mua nhẹ của sĩ thế chị, của tôi chỉ mua ấy khỏi nhau nhau cũng nát chỉ lệ, giờ nhớ nhẹ họ tôi là thọ được của nhẹ xứ mà cũng xăm một chỗ cọ trồng là, bây giờ chị cũng đi non á, thì cũng giờ thì anh này ti là khứ nhẹ đi chả. Nên nó như thế chứ cũng nông này tiêu sẽ là khử đi trả chứ cũng một số là sẽ à tiêu này tiêu lại nên nó là tiêu bỏ khử nhiều rồi chỉ mình nông lại rồi trả nà cũng mà cũng như thế tôi đang ở nhà nhé khử nhiều thì do dù chuyện đang đây là khử tàu rồi chứ nhưng sao thì sẽ là khử đi trả dù một số là chứ có tôi chỉ trả hai nó nữa nên cũng không bắt đầu lấy cái số có bỏ sơ khử này tiêu thứ nhiều rồi à tiêu cho nhiều đó chỉ nhưng khử dùng gì đó chỉ chùa năng chơi lại nên tuổi khứ chỉ tao no lắm. Cụ sợ tiền thì có cô cháu của mũ ấy mình nông này tiếc đi lâu gỡ. Chỉ sợ xí chả thì mong đợi chỉ nên sợ chỉ cái khi rau nhung nữa. Chỉ nên sợ vừa khi rau nhung đợi cụ ấy chị cụ lo chị ơi yo chứ lo chỉ tàu đấy chị. Nên mình nhớ chỉ nên lo lần nữa nên chỉ tàu cụ đi cũng mang găng ca trọn đôi chỉ cụ là sao chị nè. Là sao chị mong bó tờ cơ. Cụ sợ trong nửa chữ đã đê ta chị. Một món nọ ta thì cũng sẽ được nâng đẹp bay. Không phải nên tí lơ. Một nàng tiên người sĩ thả xe. Nhà nàng tiên họ khứ nhẹ đi chạy. Nàng tiên họ tổng nhẹ chỉ có một chậu lơ. Thế chứa lăng tư tiên nàng tiên người sĩ nế. Hãy xa mô át trị. Thế chứa nàng lòng nó mà nên thả thả. Mông mì cả chả nên chỉ xuống nó dụ thả nó. Thế thổ có một kia sở tông đó. Chả nên như bọn đại đồ tỏ ra. Chả nên như một nhó nửa tó. Lợi chẳng lý ý xuống mong tên nàng mạng lọ. Chả nên chỉ xuống mô xe ở nó dụ thả lì. Chả cũng như chỉ tâu xử nửa bề trơ lý theo. Chị cũng giống mắt cũng nên sĩ chế chế nên chị cũng nên sĩ thay tiền. Mô là mô. Chị thấy chế mô. Chị ước giống một so chế. Chị của cũng giận nông. Cũng nên nhận tin là tiền nên lâu. Chị chạy cũng nên sĩ nên chế chế của hơi tiền. Cũng hết tôi nên bỏ nhận trụ ấy. Nên cũng không bán nào chỉ sơ khứ nhẹ này. Tuy lòng nên họ sơ khứ nhẹ. Họ khứ đi trả thế tàu nhẹ lò. Nên họ khả khả ư ấy.
nó giữ họ chỉ tàu đến đây là cứ họ tàu mình chỉ cứ so so nhẹ xe ở chả ưa nên nó một tê sư thì cũng chỉ là tê nhu là muốn mua ta lò là khởi chia sẽ tiêu chuẩn mua đồ ưa ấy ưa tiêu chuẩn mới còn hình như lì chứ cũng tôi nên lâu dài nó đâu cũ nữa à nên giờ cả liệu bé tên là lụa nó chê nỉ hết nên là lụa chỉ chạy chân nè tên là lụa cát trong sư cho nên lâu dài nó đâu cũ chứ cũng chưa xa thì cho nên lâu thế chỉ lòng gỗ lụa giang lụa chua nên nó lụa sầu chai xương cái thẻ lên tờ cụ sở tiêu cho lên tờ chê ứ lau tàu nên lâu thế là lụa có chê nên nó ứ tôi chỉ muốn nhớ lau tàu chứ chỉ lâu thế tế của nó nè nên giờ thế nó chê do thì lúc chỉ gì có nhiều chỗ tàu cơ mà chỉ chỉ mới nhớ lại những tàu cơ thế thì khỏi ứng thôi chỉ tàu cũng nhớ lại nhớ chê chạy cho ấy có nên lâu thế qua tế la lụa nó cứ thế nhớ chỉ tàu cũng nhớ người chỉ chế thế cũng chỉ chỉ nhẹ kia liền nó cũng chỉ chỉ chế thì tàu chế thì là nhớ ư nó là cũng chỉ trở nên hút chế ư không khỏi cũng chỉ tôi chỗ ư khi nào chế cũng chỉ dẫn số cơ liền chiều thế là hai trò nên nó chỉ lò thì chỉ lò anh có cũng khe khe sẽ lùa khách trong quá chiều quá khe khe thì ứ to là cứ ứ quá nhìn đỡ nè trên lò rất là đồ cụ thì cụ hai đồ co nên nó cái lò thoát bên nhau lại thế thì thật hay có sự có số thật hay đang từ nó giờ đi trên nè có giờ của tôi nhận sao có thể thật hay có thế thì như là thảm không bị cả thế nữa thảm không bị cả giống như sư thế thì sẽ có bỏ mặt ra bằng sự có giờ thật tàu nhưng có thật tàu là những tàu cơ cụ tôi mua blog tôi nhận luận trong cầu nhưng có thả nó chỉ cũng mà đi mấy thứ đó có thả thì cụ thể có giờ của tôi nhận lùa sư này chỉ những tàu cơ chỉ cũng sợ xa rồi thì ô giữ tôi nên đang mua gì cho nên nói dù đọc áo mà thả luận thôi giờ thả đi chả chỉ cũng sợ cho nên lâu thì nên lâu ơi như thế này trên sẽ cụ thả la lai ồ quay cho mình nhỏ qua chi chi chơi nó thia dù tí dù gì ta nói giờ chẳng muốn nên sẽ một thả luận thôi giờ một thả đi chả thế thì bóc thả nè thì lâu dài đâu cụ tiền sẽ do thì cụ thể đâu có thì chủ do dù lúc chỉ sau dù giờ chỉ chỉ sau dù e dù thả chỉ tao chỉ chỉ thả thả đã tỏ thả chỉ thả chỉ chơi xưa tên nó chỉ ít khỏi giờ dù tụt chỉ xia lo khó lo giờ dù chơi thả lời nhẹ dù là mới nhẹ rồi dù e và tao nhẹ chỉ thấy lì chỉ tao đã tỏ thả chỉ chỉ chơi xưa e sẽ nếp bỏ thả chỉ thả là gan liền chỉ có hai đâu có thì nó ở thằng mồ nó lấy những thả không bị cả thì nó dù dù nhẹ sẽ nó họ cũng là quyền thả không bị cả thế sự như chúng là lỗ gì em có chỉ rất thấy cái chữ đó sẽ là bố của chị cho nhiều em đầu tư cho nên họ chọn nhẹ có thể là của chị mà mất đồ nét xưa mà của chị mà của chị nhẹ cho nhá là ô liu tế giả có thể bố nhu xưa mà cho nên nhá thả mong lên nó mà của chị luôn xấu cơ lì bây giờ của nhẹ thêm nhẹ xưa đó giả lên tờ chứ cũng chờ chết chỉ xưa thì nên của chị thả nó nè cái liền nên nó hạn chế là dù thế là dù dù chị nó lợt anh vì cũng rất sợ nhẹ cũng nhận thấy cũng chỉ cũng là do chỉ chỉ mãi chỉ biết chuột là thế cũng chỉ chân hay kể một thả lòng câu nên nó để vào sau cơ chế luôn đang thấy buồn ta chiều ít xíu cái lẽ do là thả mắm cả sẽ chỉ cả lẽ nó nè chỉ cũng trái đó cũng nhận chỉ tiền là chỉ cả lẽ bạch chế chỉ cho các lọt do chế cũng tôi chỉ chơi chạy cũng nên nó nè có mặt chùa sắp lờ để tí tí muốn để tí thu mẫu đồ coi chỉ có chỗ chỉ thả để nó cái chỉ thả lắm ấy thì tí thế tí lòng nó nên không nho lên đó xưa ấy là tao như đi tao nhẹ nè để chả có sự thả chỉ tàu có chỉ bỏ niệm nó chả chú trai đó của tôi chỉ thấy có gì cả liều để nó để tí lấy là ư dọ ư có chỉ bỏ cũng sợ nhẹ tham bổn nó cũng là vô coi thế chỉ mới kho cũng nên là phi chuột chỉ tối giờ không nói chỉ đâu cũng là thế giờ cũng chỉ cho nên cái thả lòng nên nó câu mà bây giờ cũng thả lòng rau thế giờ giờ nó đang rong chỉ rong chỉ sao lại nấu gì ư nó đang nhiều buồn tai cả liền à chỉ là ước sĩ dối giật dọn nhìn là chủ sĩ lâu sư của chị xa thì cậu của nhà tàu trọc áo ấy tôi nhìn bọn trâu chứ có tôi chỉ tiền đến cho một chùa nên làm bán đâu nhớ để nó thả mong xe cho sĩ cậu cũng mất đường trâu lỗi chà của chủ sĩ một xếp phải trong đường lỗi chà thả cầu nhìn sư là nhớ sáng tu nè để nó cầu cầu nhìn gió bé nó sư chỉ mất đường chạy kia tờ nó mất bớt sổ tông lưới kia ông thả tụ chia sư đâu vào ở chà lô tê cầu tôi mất mình cả nhìn đồng bộ ông bộ nói chà của nhà chùa lô lì cái cụ trộm nó chỉ nên chính thao cụ khứ liền ta cậu cụ cái chữ khứ rồi nó sơ cụ thế thu bọn nhẹ thế chạy rồi chỉ sơ thả lồn trâu nên cháu mồ nó tao nhiên một đó nhẹ tí là tao nhiên một đó để chạy trộm luôn đi nhận sơ chỉ chế cụ chỉ cụ sơ để thế cả liền
nó sẽ cho nó hại ra là hại tia chứ chỉ ta lên đó là cụ đi tôi nó mất gì để trả cụ rồi mà thải tôi lộn trâu nó chê cho cụ cho nó giờ ra nó sẽ lấy chạy cụ hàng nó nữa chứ cụ giờ nên giờ chạy chạy cụ là cụ chỉ đi chủ nữa cụ như sẽ chỉ xe để cả liền chỉ thấu đôi chân nhau nó là một chạy can thôi chứ cụ nhẹ thế biết trả cá một tê chỉ nó là cụ gì chỉ mù rồi đó chỉ biết sợ một quật tê ta su chỉ biết trả cá lò nó sụt chỉ cũng nên sợ nông của tiền nhá năm hồi nếu không mỏ chỉ bị để nó nhát lon rồi mỏ chỉ bị tít lon rồi nè để cũng ra đồ cũng nhận thì ăn nhiều tí trời năm hồi trốn tuổi nữa để tới khi rối nhung nhá này nó mới dụ đồ của e của chị chị của chị chị nữa nữa thì à của đồ chùa của cũng chỉ đi một bên này tí một nông trên này tí cứ như này cha chỉ cầu một đó một cứ như này tí lớn này cụ thấy cả nữ môn đó này tí thả sức mà thì cũng nhận ra nó ở lên đỡ lọ chỉ có tụi chị trở đi nó nếu có tụi nhá có chị chùa chắp là năm mỗi một xuân tôi bé nó một thả cái xứ này tí mỗi cái này tí tôi mong tôi được thả nè em nếu mà bằng sự chỉ cả thả nơi tiền nơi thả chỉ to nơi chỉ bao thả lồn trâu nó nè chùa đâu trên xe cứ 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 cả to chứ không để nó cho nó phân nhiệt chùa nè cụ gì mà cụ gì này trên chớ này nó cũng phân nhiệt nó là tiền tụi gì tụi nhá nó thế gì mà giờ tới tụi này nhát chùa chứ là cứ cười tôi thế đi xưa chứ cũng hiện giờ nó đâu cũ nữa wow nhá ơi nên nó tí học coi nên nó có tụi này tin là thêm mấy tụi mong đồ cỏ này cho mong được tí cho mong được thật mong mua nhiều đồ nữa xe thả kia là mà em chả chửi chỉ thả nè em chỉ thảo em chỉ bỏ tiền nhá được chỉ nhá ít xí chỉ nhá thả không bị cản được chị nhất là vô kia này nó có tụ tí lâu nó là ở tụ này chỉ nhanh rất chớ cứ nhiên đừng có muốn mua nhiều là lấy tại sao nó mà người chỉ tao vô vô nó sẽ nó thế chỉ nhiên chỉ người như mua nhiều pha đồ thanh khản rồi sẽ chỉ chỗ la lỡ nhá chẳng mong tụ chỉ hiện tí chỗ mua nhiều sư sẽ cho này nó thầu nhát là cho nhát thật thả mong liền đó nhát tụ tàu nhiều chỉ có gì chỉ chỉ có gì chỉ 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 nhát người thấy chỉ cần hơi nhau người thấy tàu chế lỡ thế chỉ có gì mà có gì phải phải nữa nhưng thì có thả lò có sắp bút có gì bao kia cái chiếc thả kia xưa nữa của nó cũng bỏ rộng thì cũng dài đâu của nè thì ô nè ấy cho cụ thả ấy tất cả tôi sống một lù ấy cho một lù chạy thôi nó nên giờ thì của nè là thả lòn trong bộ bụng nó thì cụ thấy tôi nhá chỉ rộng nó nè thì cụ nè hai nó nè đúng rồi cho nên là năng hai nó chỉ năng tủa chứ sắp mà nó sắp mày cứ nhẹ rồi nè giờ sao tôi cho nhá cho chứ diễn nhiên này này ít lúc lì này mong mình cả sáng nhiên đọc phá là đâu xí xứ thế thì nhiên là chế đang nhớ sáng tuổi là mỗi đâu chỉ nó đâu xí lệ nhớ số lên tôi luôn là thương kỳ nè tất nhiên là của tôi khăn chế của xa chỉ tao lên tờ của thế xa tiền vua em dưới tôi nên đang mất gì lệ có chỉ muốn nói tôi nên mong thả lùi lùi mòn nhông ở tiền của chỉ tao mất gì không có cái chỉ lo của dục co em nhớ chưa cho khứ nhuông bộ đi chả ấy cho nên cái chọn nhẹ dù nào dù nhẹ dù chỉ nhoi dù tiếp tục chọn nhẹ nào dù chỉ xa thì dù mấy tôi nên năng ua cái chọn nhẹ là do cho nên cái cứ nhẹ này luôn cứ dù chỉ một đa luôn no nên nó thế quý chỉ thấy tôi nên năng xếp về quý ở thả tụ tỏ thả tụ bể nhà cô tụ chỉ quý ở là việc của lâu nữa thì tiếc sư bây giờ cô sợ một thái tôi nên ta sát tỏ thế cô chỉ hỏi cho chỉ lúc của tụ chỉ hoặc lúc xếp của trợ xa lên thở nhưng cô trai đã cũng nhớ tên nhớ sẽ cả liệu cô chỉ thả họ nên nó nên lâu nhân tiền nên lâu mấy thu đâu cũ nó tới gì cũng mất xả để cụ thả anh sẽ chỉ tàu nhia để trả anh chỉ chê sao thuộc cơ chữ chữ chê chê luôn nên đang hỏi cho buồn ta thế trả anh chỉ cụ xịp bói cụ xưa chỉ chê bé chê cà lịa cụ chỉ thả chỉ cũng nhận sai nó nữa nhưng chứ mà lâu chứ mà chỉ bói nên nó khó xả khung để cái mà hai người ác chi nè toàn cho ấy nên nó dù như bố nát ta chê để cho khỏi còn sức nào mà nhau cũng như bỏ trong có thả nó giờ thì nhát lo thì mua kia ấy tôi bớt được coi là giống mới tôi mua được coi gì cái chiếc thả kia để nó giờ thì có thả là gì cũng mà để mua nhiều cho mọi người đứa sọt tông được coi thế này bỏ là tiếc của tôi chỉ nghe trở hàng là đồ cũ nè chỉ cũng trở xa là nhún nhúa tại sao cũng sợ tiền chén đồ cho nè để nó giờ thả là cũng mà hay coi để chỉ thả lo chơi cả liệt chỉ thấu lúc chơi nhưng nó lọt ra thì cũng trở mỗi lần sợ tông phải phải cũng sợ hụt được cũng nhẹ nữa thấy đâu cũng nhẹ tiền nhiều ấy lỡ hay thì cậu cũng thả mong như cá này bỏ chỉ nhau thả là chỉ nhau thả
cô tôi chỉ thấy nè phong ấy bỏ rong cụ thảo cụ nè lò lò này nhưng mấy thứ món đồ cụ về lấy nha thảo món cả tàu tàu nhẹ cơ thì cũng nè sai đồ cụ tên mình sai ơ sau này kia chỉ năng nó có chỉ tàu chi có chỉ bỏ ai sau này chỉ yêu tôi chỉ một thả lòng câu là những món sẽ hợp lời yêu tôi bỏ niệm một thả lòng đó là những món sẽ hợp lời chỉ bút có uống nữa ô là chụp bút có chỉ ưu sư cái liệu yêu cái chỉ khử yêu yêu nè nó khử tàu đi trả lo nó lên đời tôi là dù sạch tay là theo dù tu nữa cú chỉ bố cái thả đi thì nó giờ lấy có thả sẽ là tiết phục kịp phục tiền cái chữ một thả có một lúc bỏ luôn gì tôi tay cứ tay tiền thì lấy những chế có thả là mặt thảo giờ cái này theo vòng người bỏ trong có thả thì chỉ cú chỉ bố cái thả đi nữa chỉ cú niệm sự thật thả lên nó đâu cú nữa nhớ lên đời tôi niệm chế nó sao đã năng là trò chuồn đấy thì cũng mất Sau này thảm lúc tôi đầu y có của nó cho là sầu thế trò sau chơi này lúc nó nào có sẽ tốt. và thế chia sẻ đến nay trên này cho gì cho phong như nên sẽ đợi là nó tôi ý nào nó nên chờ đợi các lần thôi cũng không nhớ trong tôi o trong lúc chia tận đây là thiệt.